Hello, ripengrang, na·sima sakantikon angni gitalgipa video-na rimchaksoa, degimna na·sima skanggipa chana angni video-ko nigenchim ong·ode, na·simang channel-ko subscribe ka·e donatbo. Jedako na·simang mikkangchi gitalgipa notification-rangko ma·sona gita. Degimna da·alde na·simana mingsa koborko ra·baenga, ian GS Sangmani noko, saksa YouTuber ong·a ian, GS Sangma, bini noko mijalo gas gopretna gita am·achim inemung bia uiatenga. Degimna bini video-rangko an·ching nikangna gita man·gen. Bini noko mijalo ong·na am·a obostaniko naljokaha, monambejok. Gas-de danger saro ingipan ian ong·bebea mo, bang·a somoirangon gas-rang gopretanirangko an·ching nikna gita man·enga. Uandake apsan daken ia saksa A·chik YouTuber GS Sangmani nokoba gas gopretna gita am·ahachim, indiba maibakai bisongba gas done naljokna gita, gas gopretaoni naljokna gita man·aha aro gas-ko a·palchi ra·ongkatna gita man·aha. Da·o na·simangna anga ua chu·gimik ong·jagenchim ong·oba ua adha video-ko anga na·simangna mesokatenga, na·simang ua gas gopretna am·gipa video-ko da·o na·simang niangna gita man·gen. Hai an·ching video-ko niangna aro na·simang subscribe ka·kujagenchim ong·ode angni channel-ko na·simang subscribe ka·e donatpachina.